Taata Isiitwe nitugonza kukusiima habw'ekiro kya hati. Nitugonza kukusiima habwokuba oli Ruhanga ow'embabazi. Oli Ruhanga orukutugondeza ebirungi. Baibuli negamba togonza abasiisi kufa, baitu nogonza buli omu weena ahike akwegarukamu aikirize Yesu Kristo. Ai Mukama nitukusiima habw'okutugonza. Nitukusiima habw'embabazi zaawe ezinyakutulinzire kutuhikya hati. Nitukusiima Mukama habw'ebiro byaitu eby'omu maiso. Ekiro kya hati twizire kusaba Mukama w'abakama otuganyire eby'okusiisa byaitu byona, eby'okusiisa ebitusiisire mu kubaza kwaitu, eby'okusiisa ebitusiisire mu ntekereza yaitu, eby'okusiisa mu bikorwa byaitu Mukama. Ntusaba otuganyire eby'okusiisa byona ai Mukama wange. Ntusaba esagama ya Yesu etwogye kandi etufoole b'obugabe ekiro kya hati. Mukama tuganyire entekereza etali y'obwa Ruhanga. Mukama tuganyire habw'obutaganyira. Mukama tuganyire nambere tubaire n'ekiniga twaserra kuhoora enzigu. Nsaba otuganyire Mukama wange. Baibuli negamba kuba mutaganyira bagenzi banyu ebyokusiisa byabo na, na, na Mukama nawe talituganyira. Ai Mukama ntusaba otuganyire kandi otuhikye ha rulengo orw'okuganyira Mukama, okuganyira abatusiisiire, okuganyira abatusobiize, okuganyira abo Mukama abamanyire ebi batukozire n'abo abatabimanyire Mukama. Mukama ekiro kya hati ntusaba naitwe nambere tusobiize abandi Ntusaba ekiro kya hati otusumurre kandi otuganyire omu ibara lya Yesu. Mukama nambere twakozere ebitugenderiire kusobeza abandi n'okubasaaliza, ntusaba otuganyire ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Tuganyire Mukama nambere tubalize kubi. Tuganyire Mukama nambere tukozere kubi. Tuganyire Mukama nambere tutekeriize kubi. Esagama ya Yesu ntusaba etwogye kandi etwiheho okusiisa oku omu ibara lya Yesu. Mukama Baibuli negamba ngu ngu Sitaani aija natulegerra mu maiso gawe buli kiro. Ntusaba ai Mukama wange omwomeezi, obu haraaba haroho ekibi kyona ekitukozere, eky'omunyanzigwa akozesa kutunyegerra mu maiso gawe, Mukama leka esagama ya Yesu ekiiheho ekibi eki, habwokuba twegarukiremu Mukama, kandi obu twegarukamu otuganyira. Mukama ntusaba ekiro kya hati ebyokusisa byaitu byona eby'omunyanzigwa akwatiriire arumu natunyegerra nabyo mu mbandwa, arumu natunyegerra nabyo mu barogo, arumu natunyegerra nabyo mu basezi. Ekiro kya hati Mukama ebyokusiisa ebi mbiihwaho omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habw'obwesigwe bwawe. Mukama ntukusiima habwokuba ori Ruhanga omwesigwa kandi togira bugobya. Tuganyire ekiro kya hati Mukama wange, ganyira ebyokusisa byaitu byona, ganyira Mukama wange byona byona Mukama ebitumanyire n'ebitamanyire, ganyira Mukama ebitwayekoliire nebatukoliire Mukama. Ekiro kya hati twogye n'esagama yawe, ekiro kya hati Mukama twiheho ekihemu, ekiro kya hati Mukama leka omunyanzigwa byona ebyabaire akwatiriire nakozesa mu kutukora kubi, Mukama leka biihweho esagama ya Yesu. Omu ibara lya Yesu omusango gwaitu gukatwarwa Yesu Kristo obu yafiire ha musalaba. Baibuli negamba ngu okaswaza ebi ebikoligo okabihemura ha musalaba Mukama kandi wabisingura. Mukama wange omwomezi, iwe ayakozeseze omusalaba kutwihaho ebyokusiisa byaitu, ekiro kya hati Mukama ntwikiriza ngu otwogeze, ntwikiriza kandi otusemiize. Yogya Mukama wange omwomezi, yogya ebyokusiisa byaitu, yogya Mukama wange byere, twere tusane nk'ebicu. Baibuli negamba ebyokusiisa byanyu obiraba nibitukura, nogya kubyogya Mukama bisane nk'ebicu. Ai Mukama, ekiro kyati ntwija omu maiso gawe, ntwija omu maiso g'ekitebe kyawe, ntwikiriza ngu esagama ya Yesu etwogeze, ntwikiriza Mukama wange omwomezi, obutwizire kuterana hamu naiwe, Omwoyo arukwera natusobozesa kwemerra maiso ga Mukama Ruhanga ow'amahe goona, kandi natusobozesa kwemerra nk'abataroho kibi, kwemerra nk'abacungwirwe. Ai Mukama nitukusiima habwokuba otwihireho omusango. Ai Mukama nitukusiima habwokuba omunyanzigwa taine muliitwe eki arakozesa kutukwatirra. Mukama nitukusiima, nitukukugiza, nitukuha ekitiinisa. Ija ekiro kya hati oleme. Ija Mukama wange omwomeezi, lema omu bwomeezi bwaitu, lema omu ntekereza yaitu, Lema omu bigambo byaitu, lema Mukama w'abakama, lema mu byona Mukama ebikutukwataho. Ekiro kyate lema omu maka gaitu Mukama, lema omu bazaire baitu, lema omu maka ag'abaisenkuru itwe, lema Mukama wange omwomeezi, omu buzaarwana bwaitu bwona omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama wange, Kwata ekitara orwanise abanyanzigwa boona, orwanise Sitaani anyakwesimbire mu maka gaitu, ayesimbire nk'embandwa, ayesimbire nk'emiti eyabyairwe kuraguza, basimbire nk'ebintu ebyaziikirwe omu maka kuleeta amaani ga Sitaani, ekiro kyati nitubyangirra omu ibara lya Yesu Kristo. Buli kikwatwa kyona ekyaziikirwe omu maka gaitu nukwo emizimu etunge eratukwatira, ekiro kyati nitubimaramu amaani omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu ow'amaani. Leka omusisa gwa Mukama guteere gwiheyo byona ebyaziikirwe omu itaka omu ibara lya Yesu Kristo, ebyaziikirwe omu misingi y'eka yaitu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, omusisa gwa Mukama nugubiteera kandi nugubiihayo omu ibara lya Yesu Kristo. Emiti yoona eyabyairwe ey'embandwa, ekiro kyati nitusindika enkuba ya Ruhanga, Mukama Ruhanga, kucwa emiti egi, kugiteera omu ibara lya Yesu. Leka enkuba ya Mukama eyokye kandi eteere emiti egi, egwe hansi omu ibara lya Yesu. Buli kikwatwa ky'embandwa omu bwomeezi bwaitu nitukyehakana ekiro kyati. Yesu Kristo akatujuna, akatwiha mu kiirima, nahabweki embandwa ez'eka y'owaitu tizitwinaho obusobozi omu ibara lya Yesu. Tuli basinguzi omu ibara lya Yesu. Baibuli n'egamba ntukiraho n'abasinguzi. Baibuli n'egamba abo abayacungwire akabacungurra kimu, abo abayafoire b'obugabe akabafoorra kimu b'obugabe. Ekiro kyati nitweta obugabe obu obugabe mu ntekereza yaitu, obugabe mu bya sente zaitu, obugabe mu bya bizinesi zaitu, obugabe mu mirimo ei tukukora omu ibara lya Yesu, obugabe mu maka gaitu, obugabe mu baana baitu, obugabe mu masomero, obugabe mu masomo gaitu. Ekiro kyati leka habeho obugabe omu ibara lya Yesu. Abarwaire endwaire bakaziiha mu mbandwa, bakaziiha mu buzaarwana. Ise akaba azirwaire na isenkuru yazirwara, hati nawe nzenda kumwita. Ekiro kya hati endagaano egi eyakozerwe n'embandwa ey'ekuleeta oburwaire mu bwomeezi bw'abantu banu ningicwa omu ibara lya Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga omwomeezi. Nimaraho embandwa, endwaire z'embandwa omu bwomeezi bw'omusaija ogu, omu bwomeezi bw'omukazi ogu, omu bwomeezi bw'omusigazi ogu, omu bwomeezi bw'omugurusi ogu. Tajja kufa omu ibara lya Yesu. Tajja kufa omu ibara lya Yesu. Baibuli n'egamba Aboona abaakwikiriize okabafoora baana, Mukama, ogu omusaija mwana wawe. Mukama takyali takyali munyamahanga hali iwe, baitu mwana Mukama wange. Mukwate nk'omwana ekiro kyata Yesu. Mukize nk'omwana omu ibara lya Yesu. Mujune nk'omwana omu ibara lya Yesu. Mwiheho okurumwa, mwiheho oburumi. Baibuli n'egamba abo boona okagenda n'okora ebirungi kandi n'okiza abo boona abaali batuntuziibwe omunyanzigwa. Mukama, ogwo owatuntuziibwe Sitaani, ogwo owatuntuziibwe oburwaire, ogwo owatuntuziibwe orufu, omu ibara lya Yesu ekiro kyati musumurre, omu ibara lya Yesu ekiro kyati mwiheyo, omu ibara lya Yesu mwiheyo. Ogwo owali ha munwa gw'ekiina bamugambiire byona tibikusoboka, ntumwihayo n'amaani ag'esagama ya Yesu, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama wange. Yesu talemwa. Yesu mukiza. Yesu nuwe akiza. Yesu nuwe dokita owakira ba dokita boona. Omu ibara lya Yesu Kristo Omwana Ruhanga omwomeezi, niiwe omusaho omurungi, niiwe omusaho ow'amaani. Yesu Kristo, sumurra amaani gaawe, kiza abantu baawe ekiro kyati, kiza abaana baawe ekiro kyati. Mukama, amarogo nitugamara mu maka gaitu. Ntwikiriza Yesu Kristo nk'Omwana wa Ruhanga omwomeezi. Yesu aine amaani kukira embandwa. Yesu aine amaani kukira amarogo, amarogo ag'omu mwanya. Ekiro kyati nitugateera hansi omu ibara lya Yesu. Ebyoto by'amarogo byona, ebyoto ebisibire amagenda gaitu, ebyoto ebisibire ebiro byaitu eby'omu maiso, nitubiteera hansi ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama nitwikiriza ngu aboona abafaire b'obugabe okabafoora kimu b'obugabe Mukama wange omwomeezi. Titukyasisibwa Mukama, twizire omu kyererezi. Baibuli n'egamba ngu ekyererezi kyaka kandi ekiirima Tikisobora kukisingura. Mukama, ekyererezi kyawe nikyaka ekiro kyati, kandi ekiirima nikiiruka. Omu ibara lya Yesu Kristo Omwana Ruhanga omwomeezi, omu maka gaitu, ekyererezi kyawe nikyaka, kandi ekiirima nikikisingura omu ibara lya Yesu. Ntwesereka hansi y'esagama ya Yesu. Ntwesereka hansi y'esagama ya Yesu. Omunyanzigwa tiyaturoleho. Omunyanzigwa tiyalemesa esaara zinu. Omu ibara lya Yesu Kristo, byona ebyaitu ebibaire bisibiirwe omu mwanya, Ntubisumurrayo ekiro kyati omu maani ag'esagama ya Yesu. Leka abamalaika ba Mukama basibe abaheereza b'abanyanzigwa abasibiire ebyaitu omu mwanya omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Leka abamalaika ba Mukama ekiro kyati basibe abaheereza ba Sitaani abasibiire ebirungi byaitu omu mwanya omu ibara lya Yesu Kristo. Ekiro kyati heereza abamalaika ba Mukama. Mukama, basiba abaheereza ba Sitaani boona abasibiire obugaiga bwaitu omu mwanya. Ekiro kyahati nibusumururwa, nibusumururwa kandi nitubutunga omu ibara lya Yesu. Sente zaitu ezayesibire nituzisumurra nambere ziri zoona omu ibara lya Yesu Kristo. Amaani ga Sitaani agasibiireyo ekiro kyahati nigazisumurra, nigazirekera kandi nitutungamu emirundi musanju. Baibuli negamba omusuma obwarakwatwaga aija kusasuraga emirundi musanju. Nahabweki amaani goona ag'omunyanzigwa agabaire gasibiireyo sente zaitu nituzisumurra ekiro kyahati kandi nizitugarukira emirundi musanju omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama nitukusiima habwokuba oli w'amaani, oli w'embabazi, oli w'okuganyira kwingi. Otwiniire entegeka enungi Mukama, otwiniire entegeka enungi, entegeka ezaawe z'ebirungi byonka Mukama. Webale habwokuba nitwikiriza ngu esaara zaitu zihuliirwe ekiro kyati. Webale Mukama w'abakama habwokuba nitwikiriza nti ngu otuswekere esagama yaawe, omunyanzigwa tiyaturoleho, omunyanzigwa tiyaroleho abaana baitu, omunyanzigwa tiyaroleho abanyoro n'abakyara, omunyanzigwa tiyaroleho abazaire n'abagenzi baitu, omu ibara lya Yesu Kristo. Habwokuba tweserekera hansi y'esagama ya Yesu. Mukama niiwe omulinzi waitu. Leka orukomero rwawe orw'omurro rwetoroole amaka gaitu, rwetoroole obwomeezi bwaitu, rwetoroole itungo lyaitu, rwetoroole abaana baitu, rwetoroole amaka gaitu, abazaire, abagenzi baitu, abanywani baitu boona betoroirwe orukomero rw'omurro rwa Ruhanga. Mukama oli w'amaani kandi oli mwesigwa. Ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa. Nitukusiima Mukama w'abakama. Nitukusiima nitukuheereza ekitiinisa. Nooha kwingana ai Mukama? Busaho orukwingana Mukama wange. Busaho maani agakwingana mu nsi enu. Nyumizibwa oheebwe ekitiinisa. Habwokuba binu byona tusabire, nitwikiriza kandi obihuliire kandi tubitungire kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.